Nyob zoo sawv daws, hnub no kuv yuav los hais xov xwm hais txog ntawm tus kab mob COVID-19 no na. Hnub no yog vas thib 23 lub 9 hli xyoo 2021. Yog li ntawd ntawm lub xeev Xiav Khuam ntawm no tau tshwm sim tus kab mob no los ntawm 10 leej lawm na hnub no. Yog li ntawd peb txhua tus yuav tsum ceev faj, tab sis yog tias leej twg raug lawm no mas kuv pab tsis tau, ho yog cov tsis tau raug mas kuv tseem muaj tshuaj kho na. Cov tshuaj no mas yuav tsum ua li kuv no ntsia, tom tej no pawg lug, yuav tsum khiav tuaj nyob pem teb mas tus kab mob no thiaj tsis raug rau peb na. Yog li ntawd hnub no kuv yuav los tawm qhia rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv qaum dlawg. Yog li ntawd leej twg tseem tsis tau raug tus kab mob no kav tsij khiav nkaum kom zoo na, yog tsis xav tuag. Ho cov neeg muaj muaj nyiaj na xob nyob tsev thiab, muaj tsev zoo los xob nyob, yuav tsum khiav nyob pem teb. Cia yuav tsum npaj lauj kaub tais diav pawg lug, ua pam pua khaub ncaws pawg lug li no mas thiaj li tsis raug kab mob na. Yog li ntawd xov xwm tsuas muaj li no xwb es thov sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Kuv los kuj yam thiab, tuaj nyob pem teb pem no mas kho siab kawg nkaus no. Muaj li no xwb xov xwm.